Muito, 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 muito boa noite. Bomba, bomba, bomba dentro da América, gente. Já me põe luz para hoje, senhor, está pode olhar melhor. Quino Cabral, celebração de 30 anos de carreira, um inteiro, gente. Uma geração inteira. Quino Cabral se também celebra 30 anos na América. Quino Cabral é um rapazinho que há 30 anos atrás que inicia sua carreira. É para bem que nossa cultura, é para bem que nosso povo, é para bem de diáspora, era uma conexão de que os artistas que e Gil, e Beto Dias, todos aqueles artistas que se falam, José Neto, então Quino, que era um daqueles pioneiro de música cabo-verdiana, aquela geração que leva música e leva música a um ponto mais alto de Cabo Verde. Quino Cabral também seria na América, gente, que não perde essa oportunidade, porque quem não merece um abraço, porque Quino vem da trabalha há muito tempo, de menino, gente. Então, um rapazinho lá de Santa Catarina. Então, o que é que não deve fazer, gente? Nós, na América, não te, não te abraça tudo artista que tem. Então, bilhete já está disponível. Gente, bilhete está bombia. Bilhete está manda foguete. O que alguém está pagando bilhete? Gente, quem os perde essa oportunidade ali? Nós hoje, ela primeiro, porque ela é uma grande oportunidade de show. A minha bilhete não está fazendo canto, não. Não está fazendo bilhete canto. Bilhete eu estou já na cartaz, eu sabe canto bilhete. Se é 40, ou 70, ou 80, ou 1000, ou 2000. Porque Quino Cabral se também celebra seu aniversário junto com a diáspora americana dentro de Rhode Island. Agora, eu trouxe as informações onde eu estou encontrando bilhete. Bilhete na vossa eu estou encontrando na Cesária. Cesária é centro de coração de Cabo Verdeano. Cesária é um museu de Cabo Verde. Cesária é um patrimônio de Cabo Verde. Se você América, você visita Cesária, esquece. Você chega América, você chega Boston, porque Cesária é centro de coração de crioulo. Lá você não tem papel nenhuma outra língua, é só crioulo. O tempo de cachupa guisado a cuscuz. Imagina. Gente, Cesária, 617 282 1998. 617 282 1998. Pague o bilhete da Cesária mais rápido possível. Depois do tempo, Afonso. Afonso é o primeiro negócio montado lá na Golden Street antes de Cesária. Eu estou hoje. Cesária e Afonso é lado a lado. Quem é que mestre cumpre se colcha que estava para a Europa na tempo de frio? Porque cumpre se vai Cabo Verde, vai fazer o compra de roupa, de sapatilha, de chapéu. Afonso tem de tudo dentro de Afonso. E lá também Afonso, também se para inglês. Para mandar tudo é na crioulo. Tudo se o bem com dinheiro de Cabo Verde, Afonso também deu ele no escudo. Gente, também com euro, Afonso negociou na euro. Então, bom, que você também marca. Porque conche, ou porque tem um produto de Cabo Verde, visita Afonso lá na Bola Street. Depois, número de Afonso é 282 68 04. 61 282 68 04. Número de Afonso. Depois não tem na porta. Soldado Barbershop. Não tem 508 857 39 15. Lá na Saudade Barbershop. Lá em Quatro Cabelo. Também com saudade, torna para ir lá. Rapaz, eu sou profissional. Eu nunca vou dizer que esse barbeiro. Como que tudo barbeiro de fogo? Para que tudo alguém que corta cabelo de fogo. É para nós, gente, fogo tem um cabelo. Show. Esse tono de cabelo de cabelo. Então, quem espírito que que e barbershop que é saudade. Kuase kunpra bilheti nau. Bai bu ba konpu bu beleza. Ka bu ba pa xou di Kino. Ka bu bai so kunpra bilheti nau. Purki es ta faze un trabadju na komunidadi ki é muitu inpurtanti. Dispôs nu ten Alfama Satélite. Si un kabuverdianu tene stress ki kre sai di téra pa ba fika lonji di téra pa ba pa lua pa kuza, Alfama é un di kel ki ta konekta-l ki ta pô-l na lua ô la Marte. Purki Alfama bu ta poi ti tilifoni di Kabu Verdi bu ta karega algen li di Merka. Bu ka meste ba Kabu Verdi, bu ka meste manda dinheru nau. É so txoma Alfama, Alfama ta pô karga, bu karga ta txiga ke es ta fla mega, mega ô inpulsu ta txiga na bu família na Kabu Verdi. Númeru di Alfama, 508 510 51 52. 508 510 51 52. Gentis, kel-li é na Brockton. Nu tene dôs lugar, i Soldadu Barbershop i Alfama Satélite. Dipôs nu ten na Pawtucket, nu ten Kabu Verdi na Top, ki é un loja ki é moxu ka ta kume banana. Ken ki ka konxe moxu ka ta kume banana, bu ka konxe makaku. Makaku ma ka di makakisa. Makaku ki ta kume banana. Pa moxu ta kume ma banana ki makaku. Loja di CV na Top, bu ta atxa tudu kuza di Kabu Verdi. Bu ta atxa di kalsinha, sution, bandera, t-shirt, bistidu, tudu di bandera di Kabu Verdi. Bu ta atxa surprezas la ki otu nen nunka sai. Senpri tenta novu produtu la. Nton númeru di la 401 477 29 20. Nhos apanha nhos bilheti faxi, nhos ki sta na Pawtucket. Dispôs ten loja ki é txeu. Melanie, nos dreadlocks. Melanie é di nos, nos mudelu. Melanie é di nos, nos kriola. Altamenti. Bu ta entra la, bu ta toma un serveja, bu ta toma un punch, bu ta toma un kalabasera, purki Melanie é un minina ki merese respeito na nos komunidadi. El ku Cisco, porque ses loja é un loja tradisional y ka é ka so loja. Ami kela nen ka ta ser fla ma é loja, restauranti, bar, é tudu, é tudu misturadu. Y un atendimentu a moda kabuverdianu. Ka nhos perde, nhos ta kunpanha bilheti la 401 35 9 0 5 6 3. Nhos ali, 401 359 05 6 3. Gentis, nhos txoma pamodi bilheti ka sta txeu. Dispôs nu ta bai pa Fall River, aí Beautiful Salon. La bu ta bai, la bu ta bai, bu ten ki sai ma bunita di ki sima bu entra. Pamodi ora ku entra la, bu ta sai ku beleza ki bu, es, es, es ten un mon apropriadu pa beleza kabuverdianu. I dispôs, bu ki é feia, bu ta sai bunita tanbê. Bu ki é raskon, bu ta sai más raskon. Ka nhos perde es oportunidadi na Fall River, nhos ka meste ba ninhun lugar. Dentu Fall River bu ta panha bu bilheti. La nu ten 503, 415, 90 i 86. Gentis, ka nhos perde es oportunidadi li, purki Kino Cabral, Kino Cabral mereseba pa kel bilheti la serba 200 dólar, purki Kino dja ben a muitu ténpu na strada ta anda. Ami N ta lenbra se primeru atrason ke baba Kabu Verdi ke tokaba kes gaita mo viola. N ta lenbra di Kino rapasinhu. Nton, nu ten ki valoriza kes algen ki karega Kabu Verdi riba di kosta pa tudu kantu. Nhos sa ta lenbra? I Kino, Kino da na e toka tanben. Nhos sabe na ki konjuntu ki Kino toka? Kino toka na Splash. Ah, é na Splash? Ah, djuntu ku Josi Neto? Nau, é ka Splash. Má ki kel konjuntu txoma? É Splash, axu eu. Gleice Évora, Johnny Filisidadi, tudu kes rapaz, Josi Neto, es é un ekipa. Nton, djentis, é rapaz ki revolusiona múzika kabuverdianu. Gósi é Tranka Fulha, so kes rapaz li. Kes rapaz la ki es ben na kel ténpu ki ka tinha internet. Es ba abri-nu odju di múzikas internasional. Nhos sa ta odja? Nton, ki nu merese nos ruspetu. Nu ta bai la na New Bedford, nu ten Unite Barbershop, ki é 508 858 52 22. La na Unite Barbershop, 508 858 e 56 22. Ka nhos. perde es oportunidadi li. Kel-li na New Bedford. Dipôs nu ten na Romina Salon. Romina Salon, Unite Barbershop primeru. Na Unite Barbershop, algen ka ta tra kabelu el so. Bu ten ki ta bai un ô dos, bu ten ki leba família. Bo lé tudu Unite. Africa Unite! Cause by moving right after Babylon. Nton lé é Unite, união. Nton kuzê ki N ta fla nhos, óras ki nu ta kabuverdianus ten ses enprezas ta bende bilheti, es ka ta pagadu pa ba bende bilheti. Es ta bende bilheti pa suporta artistas i komunidadi. Nton ta fasilita pa un algen ki ka ten ki sai di la di Nubertu pa ba kunpra la Brockton. Nton é tudu di kada un na ses onda. Dispôs nu ten Rominha Salon ki é 714 992 77 37. Gentis, ka nhos perde, ka nhos bai fika na porta ta briga bilheti, pamodi nos kabuverdianu dja nu fika txeu ta dexa pa riba di ora i ki nu ka ten prublema ku Merka, ki nu ten pasaporti olandês. Nton nhos panha nhos bilheti pamodi bilheti sa ta kaba. Xa-m fla nhos i agora go ten pa más informason nhos ta txoma gatu. Gatu é ka gatu miau nau. É ka gatu miau nau, é un gaju spetakular. El é un di kes gentis ki sta frenti di es organizason, nhos ta txoma-l, el ta da nhos más informason. Kel-li ki é mutu inportanti, kel más informason. Nhos ta txoma, nhos pega kaneta nhos li, 774 328 54 54. Númeru di gatu Neves. Se nómi é númeru, se nómi é Gato Neves. 774 328 54 54. Dispôs nu ten Ângelo ki ta suporta backup ki é 857 222 95 28. 857 222 95 28. Agora xa mesmo fala nhos di igual. Kódigu di bilheti dja sta ka, djentis. Nhos obi li. Es oportunidadi li, 30 anu di karera é ka fásil. 30 anu di karera é un kaminhada di un jerason. Kantu ki nu kumesa ta kantaba, sta kumesa kantaba. Kantu ki nu inisia tranka fulha na kansa. Nhos diskulpa-m, djentis. Tudu bes ki N ta faze raiva, algen ten ki txoma-m. Ma nha filha, el é dodu na mi, el ta txoma-m tudu óra. Ó nha filha, dizimola, ko txoma-m gósi di novu. Pamodi óra ki N sta na raiva, I love you so much. Ko txoma-m gósi li. Nhos obi li, Kinu kantu kumesa ta kanta, tranka fulha axu ka ten 30 anu. Kel MC Prego ka ten 30 anu. A Comissão TV Stan ka ten 30 anu. Quer dizer, ó rapazinho staba na barriga prenha di ses mãe. Nton Kinu dja ten un dos dékada, dos no, três dékada di karera. Nu ta lenbra Kinu ta kanta kel múzika, kel múzika sabi ki Kinu tra gósi li, ki el fla, Nhos sa ta dja-m simé, N ta bai simé, nhos ka ta pode para-m, nhos ta papia na mi, ami kel múzika li. Gentis, nhos obi, xa-m fla nhos un kuza li, Kinu merese un ruspetu mutu grandi pa nos tudu. Kinu senpri, gentis, desdi ki N konxe Kinu, sen N txiga pertu del, N oia Kinu un bes na prainha, N txiga nel, N fala kel, el fla, el ki é Kinu? N fala, ya, bo ki é Kinu, men? El fla, sin, mi ki é Kinu. Dipôs nu subi skada, el ba pa koma, dja dura, nen el ka ta lenbra. Kuzê ki N ta fla kada un di nhos? Kinu é un artista income. Kinu é un artista ki fazeba kel álbum, kel álbum ki spludi, ki ami N ta lenbra tudu rádiu, tudu tilivizon, tudu festa fin di anu. Ker dizer, ora ki es ta fazeba múzika kes ténpu, éra múzika ku konjuntu, ku amor. Gósi artistas sa ta faze múzika más di konputador, é múzika más deskartável. Nton, kuzê ki ta kontise? Kinu é ka sô kanta, Kinu é konpuzitor i Kinu tanben é ta toka instrumentu, i nos tudu nu sabe. I Kinu é ben priparadu, Kinu inda sta jóven. Nton, kuzê ki nu ta fla nhos, gentis? Nos di diáspora, nos nu debe ba selebra es aniversáriu di 30 anu di karera di Kinu pa nu pode suporta-l, pa el pode faze un melhor trabadju pa kes tudu kes otus ki ta ben. ki sa ta foi 30, 35, Gil, tudu es, pamodi es é un imajen di Kabu Verdi, nha jenti. Es é Michael Jackson di Kabu Verdi, es é Bob Marley di Kabu Verdi, es é Peter Tosh di Kabu Verdi, es é Alpha Blondy di Kabu Verdi, es é Pink Floyd di Kabu Verdi, es é John Lennon di Kabu Verdi. Jenti, nhos obi, nu ka ten kel jerason di Kino, é rapaz, nhos obi, Gil, Josi Neto, Kino Cabral, Grace, Jenti, kel jerason, N ka fla nomi di tudu, Vado, tudu es, Gilito, Jenny Semedo, tudu es, es era un só. Nhos obi li, gentis, é mutu inpurtanti nu abrasa nos artistas ki Deus da-nu, purki kes rapaz la é rapaz ki ben du nada. Nhos sabe si é kel algen ki ben du nada? É rapaz ki ben, ki ten 30 anu ta kóre na strada pa da-nu u milhor des. Kel bes nen pulítika ka tinha, nen dimokrasia. Kel bes nen pulítiku ka ta toma konta di di artistas. Rapaz ta trabadjaba ku amor i kes rapaz la permanese. Kino é un inkon di Kabu Verdi. Es tudu debia da tinha un pasaporti diplomata, purki es ten alguma, 30 anu di karera é ka brinkadera. Sima Ferro Gaita kantu ben no SCP, 25 anu di Ferro Gaita, spetakular organizason tinha Nick, spetakular i tanbe Katxupinha, spetakular. Nton nu ten ki ba panha Kino pa nu da Kino kel ki e merese. É pa nós selebra kel gentis, purki é un grasa, é un benson na undi ki Kino Cabral, si el nanseba, si el éra di merkanu, talvês nu ka ta podia nen ba odjaba el, purki Kino e ta kanta na nos língua, na nos vivénsia di amor, di sufrimentu. É ka múzika para poi, é ka múzika di playback. Kino é konpuzitor i kaba go é múziku. Nton, gentis, é ku pena ki Kino sa bai. Pur isu, N ta fla kada un di nhos, ka nhos perde es oportunidadi li, purki es oportunidadi li é úniku. Xa N djobe más un fotu li, N poi nhos, nhos fika na live, xa N djobe más un fotu li, N poi nhos rápidu li, gentis. Nhos spera más un fotu li, N poi nhos rápidu li. I inventu ta bai di 10 óra te 2 óra di, di madrugada. Gentis, nhos pripara pamodi kel é koiza ki ta promete. Nhos pripara pamodi ta promete. Ami presu di bilheti N sa ta djobe, N ka sa konsigi atxa presu di bilheti. Pamodi mi N ka sa konsigi odja presu di bilheti di si li. Dja N kore imajen di tudu manera, N ka sa konsigi atxa presu di bilheti, gentis. 30 anu di karera, tur band Kin, N sa so ta djobe-l manenti, genti, dia 27, sábadu, 27 sábadu, ki nu ta sta na e Fete Music Hall, na 103 Kick Street, Providence, no, Rhode Island. Genti, ka nhos perde es oportunidadi. Dja N djobe, nhos obi li, dja N djobe, dja N djobe presu di bilheti, ma mi N ka atxa presu di bilheti na, na, na mensa, na kuza, pamodi N ka sa konsigi atxa-l. Ma u ki é inpurtanti, 50 dóla, gentis, bilheti é 50 dóla, vip 70 dóla. Thank you, Gato Neves. Gentis, 50 dóla pa un ómi ki ten 30 anu ta anda na strada ta kanta, ta ba tudu kantu du mundu pa ba kanta, é ka nada na kin. I na porta, nhos obi li, bilheti nhos panha antis di ba porta, pamodi na porta às vezes nhos ka ta konsigi atxa. Bilheti é 70 dóla vip, 50 dóla gosi, na porta nhos ta ba atxa pa 60 dóla. Mas ka nhos kunfia na kel di 60 dóla na porta, pamodi kel di 60 dóla na porta é si di 50 ka kaba. Pamodi si di 50 kaba, nhos ka ta atxa-l na porta. Nhos sa ta odja? Nton, pur isu ki N ta fla nhos, gentis, nu ba selebra, purki nu debe djunta, nu debe uni. Nos tudu na Mérka nu tene kondisons. En ves di nu ta ba gasta dinheru ku kes show di reggae di kes montis lugar ki nu ta bai, nos artista ki ten 30 anu di karera, modi entra un matu di luta. Nhos, nhos ka sabe kuzê ki é 30 anu. Algen di 30 anu dja ka pari na Kabu Verdi. Jovens di 30 anu dja ka ten fidju. Nhos imajina, 30 anu. di karera. I dispôs Kino é un ninkon purki Kino trabadja ku munti di artista. Trabadju ki Kino disenpenha dentru di nos kumunidadi é poku artistas ki faze kuzê ki Kino faze. Nhos sabe kel-li? É poku. É ka só kanta, é ka só toka, mas de suporta otus artistas a ba pa frenti. Nton kuzê ki N ta fla nhos? Gentis, ka nhos perde es oportunidadi li. Bilheti é 50, 60 na porta, 70 vip. Ka nhos perde es oportunidadi. Bo ki sta na Merka, é sábadu li, la na Fete Music Hall, na 103 Dick Street, Rhode Island. Ka nhos perde es oportunidadi li. Ki nu merese. Es brinka kel sabi na Europa. Na Merka, nu ten ki mostra pamodi nos nu ten power tanbe pa nu suporta-l. Nu ten ki bai nos moku pa na suporta kinu, purki ora ki nu wak kel inventu di kinu, nu ta pode kanta-l parabens, nu ta pode da-l un prezenti, nu ta pode tanbe badja se múzika, nu ta pode faze fotu kel, toma autógrafu del, papia ku kinu i dispôs go kel enkontru di kel algen ki vive kel jerason ki Kino ben desdi inísiu. Pamodi imajina, abo na kel inventu di Kino la, N ten serteza ki algen di 40 anu pa riba, pa 50 anu ta sta la en pezu, pamodi anos nu vive Kino na nos mosindadi. Nton, é un oportunidadi, mas un bes, pa nu torna ba konvive ku Kino i kaba dja el faze novu lansamentu. Djentis, El ta bate go. Artista na palku. El tene un minina ki ta kanta, N skese se nomi, ma kel otu é Djedje. Nhos konxe Djedje? Rapper. Gentis, nhos obi li. Kel kola sa ta ba rabenta, sa ta ba spludi. Pur isu ki N ta fla kada un di nhos, tudu algen ki odja es live, es sábadu li, Federal Music, na 103 Dick Street, na Rhode Island, ka nhos perde es oportunidadi pur apenas 50 dóla. Si kre bu ta badja, si kre bu ta bua, si kre bu ta da taki, si kre bu ta faze kuzê ki bu kre, pamodi dia di selebrason di nos Inkom Kino Cabral. Nu ta guarda prezensa di nhos tudu. Djentis, si Vidiaspra ka ta kobra ninhun publisidadi, nos nu ta faze es publisidadi pamodi nu ta kridita ki nos komunidadi tanben pode traze koza benéfiku en termus di, purki óki ten kes iventu la, algen ki ta mora na New York ta ben, algen ki ta mora na Flórida ta ben, algen ki ta mora na Connecticut ta ben, algen ki ta mora ma mi na Everest, kel otu ta mora na Rhode Island, kel otu ta mora na Fall River, kel otu ta mora na New Bedford. Nu ta inkontra tudu pa es mumentu di mata sodadi. É inpurtanti inventu des tipu. Óra ki N faze live ki N fala nhos ki nu prisiza di otus prugrama idukativu, é inpurtanti nu ten otu prugramas dentu di nos kumunidadi. Mas es oportunidadi ki nu tene kinu ki si 30 anu di karera é muitísimu inpurtanti bu da bu kolaborason. Bu maior prenda ku ta da kinu é so bu panha bu bilheti bu bai. Bu kinu ka meste nada di bo. Kinu meste so pa kel pa le pa no odjau la porque es sa ta disloka di Europa retu Merka pa ben selebra ku nos. Kinu ka meste pa bu bai ku 1000 kontu nau. É ka kela nau. Kinu kre nos prezensa la pa nu pode selebra djuntu porque é muita luta djentis. É muita luta. Norberto Tavares kanta Si nu djunta mon nu konpu nos Kabu Verdi ka nu ben spera so pa stadu nau ka nu ben kritika nau gosi é ka ora di kritika é ka ora di gera nes mumentu li vuron dentu di Merka nu ta agradesi tudu promotores Yuka Barros Seba Ari Yannick Pifi i Gato tudu algen kel ki N ka fla nomi N ka sa ta lenbra tudu i Tony Araújo i Tony Araújo i Kai Araújo Tony Santos ki digo, Tony Araújo tanbe i Frank Teixeira, Afonso, tudu algen, Minguta, Putricinha, tudu nhos ki sa ta traze artistas na Merka, nhos é anhos é porton di diaspora na Merka. N ten rispetu pa nhos, purki nho nhos tene vizon di da-nu kel alimentu ki nu prisiza. É ka so trabadja na fabrika, djentis. Nu ta ganha dinheru, ma nos é ka robô. Pelu menus dja nu tene kes rapaz la, restauranti. Santana, Sunset, tudu kes lugar, restaurante Cesária e Luanda, tudu lugar ki ta fazedu show, moku, tudu, morna, restaurante di morna, tudu lugar ki kabuverdianu ta sta, nu ten ki djunta pa nu sta ser un povu, un só nason. Pur isu ki es momentu ku Kino, tudu algen debe djunta pa no partisipa, pa no konvive. Pamodi di stress di trabadju sta dimas. I kel-li, selebrason di Kino, é ka selebrason di Kino, é selebrason di nos tudu, purki nos nu ten 30 anu ta anda kel na strada ta sigi-l. N ten 30 anu ta obi di Kino. N ten 30 anu ta adimira Kino. Bo tanbe ki é fan di Kino, bu ten 30 anu fan di Kino. É ka só Kino ki faze anu, no. É nos moku. Pur isu ki N ta fla nhos gentis, ka nhos perde es oportunidadi li. Kino ta pidi só pa nu bai en mas, é só kel-li. É ka más nada no, gentis. Nu ta bai ku amor, nu ta ba kanta-l parabéns. Ken ki krê leba-l prenda, mi N ta leba-l un prenda. Pamodi N ta da-l un prenda sima Mutxi, N da Mutxi un prenda. Nton, N ka da Mutxi un prenda. Ki da prenda é Yuka, Sebá, Ari, ami, Sandro Cardoso, tudu mundu ki staba la, tudu kabuverdianu, kel ki ka staba ku tudu. Pamodi nos objetivu é resebe nos artista pa nu pô-s la di riba la. Pur isu ki N ta fla bifi tudu gentis, nos moku, nu sta di parabens. Ma nu prisiza di más trabadju idukativu dentu di kumunidadi, kel-li nos tudu sta konsienti. Kel-li ka ten doubt, no doubt. Mas es mumentu di nes fin di simana, tudu rostu viradu pa Kino Cabral. Portas abertu, bilheti 50 dóla oji ti dia di show. Na porta 60 dóla, bu pode bai bo ku bu pikena, bu pode bai bo ku bu mudjer, bu pode leba bu fidju, pamodi Kino ka ta kanta múzika ma kriason. Nhos sabe kel-li? Na show di Kino, bu pode leba bu mai, bu pode leba bu avó, purki la é un múzika idukasional. Kino ka ta kanta múzika di ma kriason, nau. Ki nu ka ta poi ningen pa mata ningen. Ki nu ka sa ta papia kes palavra se feiu. Ki múzika di Kino é un múzika ki bu ta para, bu ta obi, bu ta konxe realidadi di nos téra. Purki Kino ta kanta esensia di un kabuverdianu. Gentis, N ta pidi nhos, nos tudu debe abrasa es prujetu li. I promotoris ki sa ta traze es artistas li, nhos tudu sta di parabens. N ten respetu pa nhos i sinti diáspora sa abertu pa moku Nhos ki sa ta faze inventa. Ka inporta nada, ka meste pagadu nada, nu ka meste nada, so kel alegria i amor ki nhos sa ta da pa povu pa nu sta djuntu, pa nu odjadu komu un povu dretu, pa nu odjadu komu un povu unidu, pa nu odjadu pa si bu ten bu amigu merkanu leba la oe xou di kinu, bu ten ki ke ta flau. Nhos sabe ki N sta djuntu ku mudjer branka, un un nha ex mudjer, nu a xou di di Jorge Neto, ka pamodi N ba fazeba N ba vendeba na kel xou di Jorge Neto, li na Emirates, el fla-m, Alex, nunka N oia artista moda Jorge Neto. El fla, Jorge Neto é ka normal. Kel é un stranjeru ki odja Jorge Neto ki fla-m, Alex, kel mos la é ka normal no, kel mos la ten, kel mos la é gravi. Anos, às vezes, nu tene rikeza na mon, nu ka ta sabe valoriza. É ora ki uma ora ki nu ten fla, Kiny é grandi, Jorge Neto é grandi, Ildo Lobo é grandi, Cesária é grandi, sima Cesária la tudu mundu ta admiradu. Nau, dja sta na óra di nu korda, di nu labanta, di nu abrasa nos artista. Tranka Fulha é bon artista, Pedro é bon artista, tudu es, MC Comisé é bon artista, Muti é bon artista, Moku, tudu es, es ta faze susésu. Ma kada un na se époka. Kino dja ten 30 anu di karera. Nhos sabe kuzê ki é 30 anu, nha jenti? Nhos sabe kuzê ki é 30 anu? Ami nha filha ten 22 anu. Nha filha más grandi ten 22 anu. Ki ten 30 anu di karera, más 8 anu ki nha filha. Filha é uma mudjer. Nhos sabe kuzê ki é kel-la? El ten 30 anu ta konxe Kino pamodi kantu el inisiaba, talvês nen ka tinha noson undi ta alkansa. Gósi el sta ku 30 anu di karera. Jóven, ku power, bazofu, un gaju umildi, Un gajo dretu, un gajo ki ta kanta múzika tradisional, ki é funeral. É ta, ki, ki un gajo espetakular. Ka nhos perde, gente. Nu abrasa, nu ada ki kel ki merese. Ka bu perde, não. Panha bu bilhete hoje. Dja N fla nhos tudu nome di ki bilhete ta sta. N ka ta fla número di telefone pa ka fika longo. Nu tene Cesária Afonso na Boston. Dispôs na Brockton nu tene Sociedade e. Sodadi i Barbershop i Alfama Satélite. Dispôs na Pawtucket nu ten Sivina Top Kretxeu, loja di Melanie. I dispôs nu ten na Fall River, Ari Beautiful Salon. Dispôs nu ten na New Bedford, Unite Barbershop i Romina Salon. Dispôs pa más informason nhos ta txoma pa Gato ki é 774 328 54 54 i Ângelo 857 222 95 28. Agora vamos ta faze go un kuza ki é muito importante. Antes de ki nu ba pa show, CV Diáspora sa ta traze so konvida un proposta ki é pa Kino ben selebra ku nos pa nu pode prepara algen pamodi Kino N ka sabe si bu ta bai aguenta salabanku la na i show ki bu sa ta ba da. Nton nu ta prepara-u, nu ta prepara-u na CV Diáspora pa bu ben papia bu stória pa algen konxe-u, pa nu abrasa-u, pa kaba ku bilheti. Pô, é só si, si bu bira na kai nu ta pode pluta-u tudu la na Fete Hall Music ou Fete Music Hall la na 103 Dick Street na Rhode Island. Nu ta konta ku prezensa di Kino na CV Diáspora pa un entrevista ku Voz di Kultura. Nu ta ben fala sobri se karera i kuzê ki es sa ta spera des grandi show ki es sa ta ben da-nu di prizenti. Dia di aniversáriu é ka di Kino, é aniversáriu di se fan tanbê, 30 anu fan di Kino. Nu ta guarda prezensa di nhos tudu, gentis, nhos panha nhos bilheti 50 oji ti sábadu, na porta 60, ma nu tene vip, nu tene no, es tene vip, ma nu ta fla nos tudu tene vip ki é 70 dóla. Ka nhos perde es oportunidadi, koiza brutu. Ka bu ser robô, ko trabadja na fábrika pa bu fika ta djunta dinheru pa dispôs pa bu ka goza nada. Nes mumentu li, no selebra ku Kino purki Kino merese un respeitu di nos tudu. N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi. Kada un di nhos, nhos konpartilha es live li. Si nhos gosta di Kino, bo ki é fan di Kino, ka inporta si bu sta na Europa ô na Kabu Verdi ô na undi ki for, ô na New York ô na undi ki for, si abo é fan di Kino, kel-li é primeru prenda ki bu ta da-l é konpartilha es live. I dipôs Kino, nton, es ta traze-l pa si vidias pa ben faze más un otu live ki el ta ben papia. Dipôs nu ta ba go pa kel show tudu mundu pa na konvive i selebra i ate pa nu leba bolu. Nu ten ki leba-l bolu pa nu kanta-l la na palku. Gatu i organizason ten ki ranja bolu pa nu kanta-l la na palku. Parabéns a você nesta data querida, 30 anos de carreira, Kino Cabral bo ki sta manda. Gents, dja N bai pa N ka doda, ok? Nhos panha nhos bilheti, nhos konpartilha. Deus ku nos i un parabéns pa tudu organizason i pa tudu promotores di Kabu Verdi, pa tudu artista ki ten monti anu ta ta ben nes kaminhada i tanben pa kes novus artistas ki sta ta lavanta, ki sta ta faze txeu susesu, purki djuntu nu ta bai lonji. If we wanna go far away, we need to stand together and walk together and think together and work together and do together. Thank you, thank you. Deus ku nos, nhos kompartilha es live li em honra di aniversário di 30 anu di carreira e também di 30 anos di fã pa nu pode trabadja junto. Thank you, thank you. Deus ku nos, nhos panha nhos bilhete mais rápido possível. Thank you, thank you, thank you.